O, baengh orn oc, mienh muoz aac, bieqc muangx gouv oc. Ih hnoi naaiv yie gorqv se mbienv lorz duqv diuh. Naaiv diuh gouv naaiv yie gorngv mingh naaiv se gorngv taux mienh jomc caux mienh maaih mienh. Mienh jomc mienh se gorngv zuqc sie biopv bun wuov mienh maaih mienh. Beiv hnangv zoux sic zoux nyungc gorngv waac zoux haaix nyungc zoux haaix diuc jauv corc se daaih oix zuqc sie ndortv, gorngv wuov ndortv mengh dauh ndortv mengh hoc bun wuov nyei wuov mienh maaih mienh. Ninh mbuo gorngv hnangv naaic. Nyungc beiv hnangv orqc, beiv hnangv ndau ninh mbuo zoux sic, zoux sic da'yangh gorngv zoux ngongh sic saa. Hiuv duqv jienv gorngv naaiv dauh ngongh naaiv dongh naaiv jomc mv dauh nyei ngongh. Deix maaih dauh naaic ninh maaih nyaanh, ninh gorngv duqv, naaiv gorngv maaih nyaanh mingh, naaiv gorngv wuov nzuiz nyaanh hmuangx mborqc, nduov wuov, mv nzuiz mv baac se daaih ninh daaih benx mienh maaih mienh, gorngv nyungc gorqv mbui, gorngv nyungc gorqv mienh aengx. สุดท้าย hingh aeqv, dongh naaic maiv zeiz ngongh ziouv naaic dauh hingh, ninh benx mingh hnangv naaic. Zoux haaix nyungc sic gorqv se daaih dongh naaic, nzaeng ndau nzaeng haaix nyungc gorqv se dongh wuov. Ninh mbuo bouh wuov mienh maaih mienh nyei leiz gauh hlang, caaiv mienh jomc mienh nyei leiz njiec. Mienh muoz, naaiv diuh gouv naaiv nzaux maiv nzengc daaih gorngv. Daaih mbuo gorngv deix liuz, mienh muoz doic haaix dauh duqv haiz, duqv muangx liuz se lomh nzoih ganh bieqc hnyouv, liuz gorqv ganh hnamv mingh bun ninh gauh jangv, gauh camv, gauh jangv. Naaiv gorngv gouv dauh orqc, weic zuqc gorngv nzaux maiv nzengc, dorh daaih gorngv bun mienh muoz doic muangx. Gorngv taux naaiv mienh maaih mienh caaiv mienh jomc mienh naaiv, ninh benx mingh hnangv haaix hnangv haaix. Liuz mienh muoz doic haaix dauh duqv muangx naaiv diuh gouv aeqv, tengx hnamv oc, tengx hnamv mangc gaax, benx mingh hnangv haaix yiem mienh muoz doic deic-bung ni. Beiv hnangv wuov ndau wuov, dorn caux sieqv gorqv dongh wuov. Gorngv sieqv maengx benx sieqv jomc naaic, dorn maengx naaic benx mienh maaih mienh aqv. Mv ziex gorngv gox ndongc haaix, sieqv maengx benx sieqv jomc, mv ziex lunx nzueic ndongc haaix. Gorngv ninh mbuo m'jangc maengx wuov bung, m'jangc wuov bung, ninh mbuo oix longc, gorx se daaih oix zuqc longc ninh mbuo. Beiv mingh hnangv naaic, mienh muoz. Gorngv jomc liuz daaih benx mingh hnangv naaic. Liuz mienh muoz doic muangx yie gorngv naaiv diuh gouv mingh se daaih bieqc hnyouv orqc. Naaiv diuh gouv yie gorngv mingh naaiv se daaih gorngv taux seng caux wuov nyei wuov guoqv nyei seix bun mienh muoz doic duqv muangx. Mienh muoz doic se daaih hiuv duqv gorngv, o, mienh jomc caux mienh maaih mienh naaiv ninh zuqc mienh jomc mienh sie biopv bun mienh maaih mienh hnangv haaix nor. Naaiv diuh gouv naaiv se weic gorngv cuotv maiv gaengh lauh daaih cuotv yiem naaiv ih zanc nyei lungh ndiev se zeiz loh. Daaux dangh yie gorngv taux seng, seng naaiv benx wuov sieqv mienh wuov maengx. Naaiv dauh seng naaiv, diex maac buov in, mienh muoz, diex maac buov in daaih. Gorngv taux ninh mbuo nyanc hopv gorqv se daaih maiv hnangv deic-bung mienh, zorng-zuqv gorqv se daaih maiv hnangv deic-bung mienh. Ninh se gorngv loz-hnoi caux ninh maa ninh gorx mbuo yiem, maa gorx buov in. Naaic norm ziangh hoc naaic ninh mbuo nyei laangz naaic corc zoux in-deic. Ninh mbuo maaih nzong in-deic nor zoux in longx haic. Yietc hnyangx naaic duqv zaaix yietc lo i lo in gorqv maaih. Buatc ziangh hoc siou hnangv. In nqaai liuz, paaix in nqaai liuz, Die maac ziouc zorqv bingx jienv, liouh die maac ganh buov. Maaih ninh mbuo naaic daaih, fu'jueiv naaic daaih jomc maiv jomc, daauh dangh naaic faix naaic mv hiuv duqv nyungc. Kungx hiuv duqv gorngv oix nyanc kuv yaac, nyungc die maac yaac mv maaih kuv bun nyanc. Mv hnangv ninh mbuo hnyangx-laangz fu'jueiv ninh mbuo nanv jienv jai-zuih, nanv jienv orv nyanc. Maaih ganh aeqv, buatc mienh nyanc naaic ngorc maiv ngorc nduqc wuov hnangv. Gorngv taux hnaangx, hnaangx gorqv se daaih duqv nyanc dangh ziangh hoc mbiauh zuoqc naaic hnangv. Jiex liuz naaic aeqv, mv duqv nyanc mbiauh hnaangx aqv. Nyanc ga'maeqc hnaangx, nyanc ga'maeqc deqv hnaangx, nyanc ga'maeqc mbuonv hnaangx. Ga'maeqc coqv guqv naaic se daaih deqv, zoux ga'maeqc deqv hnaangx nyanc, zoux njuov la'haaix nyanc. Ih hnoi ga'maeqc gox liuz se nyanc hnangv mbuonv, daaih daapc, zoux ga'maeqc daapc mbuonv daaih zaang. Mienh muoz haaix dauh yiem zuqc wuov mbiauh maiv longx nyei dorngx naaic, ih zanc hnoi naaiv gorqv se daaih corc zuqc nyanc hnangv mbuonv yiem ndau gemh zong naaic deix naaic. Gorngv taux zorng-zuqv naaic daaih, nqa'haav douc hlo deix benx sieqv naaiv, 12 13 hnyangx naaiv, caux doic mingh haih nziaauc mbeu, ziangh hoc mbeu ba'nyaaic naaic, maiv gaav caux doic mingh. Ganh aeqv, lui-houx mv hnangv doic nyei. Doic, ninh mbuo deix dauh zuqv jienv ndau wuov ndie-youc ndie-bin wuov. Ninh mbuo la'kaux lingh ga'naaiv hlungx hling hlungx hling nyaanh naaic, yangh jauv naaic nyaanh naaic, hlungx hlaetv hlungx hlaetv hlungx hling nyei mingh. Ganh aeqv, sekv nzieqc, zuqv ndie-jieqv, ninh mbuo zuqv ndie-youc. Daauh dangh gorqv guai mingh, zoux gau hlo faaux 14 15 hnyangx liuz ziouc nyai mv mingh leiz, nyai mv gan doic leiz. Gorngv mingh buic gong jaauv gong naaic, se mv nyaiv. Gorngv mingh haih nziaauc, maaih yinh maaih wuic, mingh ziangh hoc jiex hnyangx mbeu ba'nyaaic hlaax naaic daaih maiv gaav mingh aqv. Wuov nzunc hlo deix, hlo deix liuz ziouc daav cuotv norm za'eix daaih. Yie se gorngv mbuox nyei maa mbuo, Maa, hnyangx-hnyangx zoux in daaih mv gaux meih mbuo buov nzengc hnangv. Mv duqv lui-houx zuqv, mingh mbeu ba'nyaaic nyaiv doic haic. Yau yungz dauh dungz daaih maaic, duqv nyaanh daaih maaiz yiemc lui-houx. Nyei maa, nyei gorx se gorngv, Hlo aqv. Oix longc se zornc maah. Mangc gaax hnangv nor zornc duqv nyaanh se zornc aqv maah. Nor gorngv, liuz yie se gorngv, yie oix yungz dauh dungz. Bun ndie naaic yiem naaic biauv, maa gorx mbuo maaih dauh dungz nyeiz, njiec duqv guanh dorn nor, yie sienh sienh gau ziouc maaih dauh dungz gong dorn, zaux hlo zaux ndaauv, mangc daaih gauh hlo doic. Yie ziouc zorqv naaic dauh naaic daaih ndoh jienv liuz ganh dapv norm njoh wuov nzunc uix loh uix, uix duqv 3 hnyangx. Liuz buatc zengv hlo zengv junc aqv. Maaih mienh daaih gorngv oix longc. Ninh mbuo mingh ndorqc kou mangc, nduqc gorngv wuov maaih hietc juonh. Naaic gaax maaic maiv maaic. Yie se gorngv, Ov, maaic gorqv maaic maah, oix lamh taux hnyangx aqv, oix longc lui-houx mbeu ba'nyaaic. Ninh mbuo cingx daaih gorngv jaax se gorngv, Lomh laangh naaiv yie mbuo longc laanv lengh nyei dorngx. Gorngv gorngv gau, naaic gaax laanv lengh mbu'ziex, ninh gorngv laanh faam laanh feix. Aeqv, tengx ninh mbuo tov gau, ninh mbuo bun laanh bienx. Zinh naaic maaic dauh dungz cuotv mingh. Hnamv gorngv ih hnyangx se duqv lui-houx zuqv oc lorqc. Ninh mbuo daaih maaic lui-houx camv maiv camv ndongc wuov, yietc yiemc lui-houx naaiv, norm ziangh hoc naaic se daaih buo biei saenx naaiv hnangv. Hnamv gorngv mv longc camv se longc i yiemc caux i laengc hei, hnamv jangx hnangv naaic. Youc hnoi-hnoi faaux liangx mingh hnamv miev, gaatv mbiauh lorz haaix, mborqv mbiauh lorz haaix zoux. Nyei maa ziouc gorngv, Meih maaiz meih duqv gong duqv mbu'ziex laeh? Yie se gorngv, Duqv laanh lengh. Laanh lengh mbu'ziex? Duqv laanh bienx lengh deix. Gorngv hnangv naaic daaih bun yie mbuo siou, meih maiv dorngx siou aac. Meih guaix guaengx ndau naaic deix, yie mv buatc m'ganx hnangv nor zoux. Yie ziouc hnamv mingh hnamv daaih. O, hnoi-hnoi mingh liangx nyaanh guaix faeqv jienv ndau nzomc dauh hnangv zoux deix dingh laaih mborqv. Maa mbuo se gorngv ninh mbuo maaih wuov nyei wuov faang forv jienv, maaih forv forv jienv. Hnamv mingh hnamv daaih, maaih hnoi nor, oix mingh liangx cingx daaih zorqv daaih bun nyei maa. Bun nyei maa siou, siou jienv liuz bun, maiv mbu'ziex hnoi, taux daaih se taux duqv naaiv 10 hnoi gu'nyuoz hnangv, ziouc taux hnyangx aqv. Oix taux hnyangx haic aqv, yie mingh liangx nzuonx. Nzuonx taux ndaamv-jauv mangc ninh mbuo maaic lui-houx camv nyei. Ninh mbuo koi poux maaic lui-houx. Yie ziouc mingh sienh sienh, ziouc maaih dauh maac nor. Se gorngv naaic gaax yie, Oix longc haaix yiemc, oix longc haaix yiemc? Yie sienh gaax gorngv, O, longc naaiv yiemc. Maaih yiemc nor wuov, ninh gorngv wuov ndie-youc wuov. Loz-hnoi ninh gorngv, baeqc mingh waac ninh gorngv ndouv gouc ciev wuov, benx ndie-youc. Yie longc naaiv yiemc. Zorqv dapv jienv mbuoqc, nzipv nzipv dapv jienv mbuoqc. Yie gorngv, Deix dangh daaih yie dorh nyaanh daaih, daaih maanc dorh nzuonx. Maiv, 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 gorngv meih longc dorh jienv mingh, dorh nzuonx, dorh nzuonx aqv. Dorh nzuonx meih maanc dorh nyaanh daaih bun yie. Yie gorngv, Daaih dorh jienv nyaanh daaih, daaih dorh lui-houx mingh. Maiv, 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 ndongc haaix yie caux meih daaih hiuv duqv doic nyei, yie ndau fatv nyei. Dorh mingh, dorh mingh. Mangc daaih ninh nzeix, yie maiv longc liuz, nzeix yie nduov nyungc sic laeh. Aapv aapv gau mv fingx zoux ziouc dorh jienv nzuonx. Dorh nzuonx taux biauv ziouc gorngv naaic gaax, Maa, zorqv nyaanh daaih mingh jaauv lui-houx gaax. Maa gorngv, Haaix dauh lui-houx laeh? O, yie nzuonx taux meih ndaamv-jauv, ninh mbuo maaic lui-houx camv nyei, yie sienh duqv yiemc lui-houx สำหรับ mbiu ba'nyaaic caux laengc heih nor lorqc. Maa gorngv, Longc hnyouv ga'naaiv mbuox mienh ndaangc. Yie gorngv, Aa, mbuox ndaangc, mv mbuox ndaangc, daaih maaih jienv nyaanh yiem jienv naaic liuz gorx, dorh lui-houx daaih ndaangc gorx, maanc dorh nyaanh mingh jaauv ninh mbuo maah. Wuov nzunc maa ziouc gorngv, Meih nyei nyaanh zungv jaauv nzengc nyei. Yie gorngv, Auv, yie liouh maaiz lui-houx zuov jaauv nyei za'hnyungv laeh. Naaiv yie maaiz duqv gong hnangv niaa. Meih mbuo zungv maaih meih mbuo in, mbuo zungv mv maaiz bun yie ni. Maa gorngv, Meih gorx ni, gorngv meih gorx mbuo, meih gorx ganh, se wuov meih jieqv haic, in daaih in longx haic, mv maaih nyaanh maaiz, ziouc zorqv meih nyaanh maaiz ni. Laauv wapv gorngv hnangv naaic naaic, maa meih ganh fungx naaiv lui-houx nzuonx bun wuov maengx dauh maac oc. Ninh maa gorngv, Wuov, haaix dauh daaih, haaix dauh ganh fungx. Nzunc ziouc nyaiv mv fungx leiz. Maa yaac nyaiv mv cuotv ndau, yie yaac nyaiv mv mingh fungx. Hnamv mingh hnamv daaih, yie daaih daav duqv norm za'eix daaih, yie ziouc dorh jienv mingh taux gorngv, Aav, maa, duqv mingh gau seix gau maiv zuqc. Seix mv zuqc gau hlo faix faix. Yie gorngv faix. Faix naaiv hlo yie naaiv maaih, hlo yie naaiv maaih. Yiemc daaih jiex, dorh yiemc mingh, dorh yiemc mingh. Hietv jienv naaic yie mingh dorh nyaanh daaih, yie daaih dorh mingh lui-houx. Maiv, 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 hnamv jangx nor dorh jienv mingh maah, dorh jienv mingh. Gorngv ndongc haaix yie mv dorh mingh. Yie gorngv mbuox ninh, yie dorh nyaanh daaih, yie daaih dorh meih lui-houx mingh. Yie ziouc biaux, biaux ninh ziouc gorngv, Jomc daaih naaic, daaih siang maaih ga'naaiv nyaanh lorqc, dorh meih nyei lui-houx mingh seix, seix seix hlopv daaih fungx bun mienh. Nor gorngv bun yie liuz, haiz nyaiv haic nyei, mv baac se daaih biaux ndutv aqv. Wuov nzunc ba'ni ninh mbuo ziouc mbiu ba'nyaaic aqv. Yie yaac mv caux ninh mbuo mbiu ba'nyaaic, maiv lui-houx zuqv, yie ziouc mingh liangx nzuonx. Ba'ni buangh zuqc naaic dauh gux nyei dorn lorqc nzunc aac. Dauh gux dorn mbaengx jauv dangh, mbaengx jauv se gorngv, Yie nyei mbuox heuc Seng naaiv. Seng aac, meih yaac mv caux nduov mbuo ba'nyaaic laeh, mbuo ba'nyaaic ziangh hoc meih caux mingh liangx zingh aac. Yie gorngv, gaengh oix longc nqox, gaengh oix longc nqox, yie mingh zoux liangx zoux ndeic ndaangc. Longc yie aqv. Meih naaic hlo daaih nzueic nyei deix, longc yie saah? Oix yie nyei. Yie mbuo mienh jomc mienh, mv haih oix haaix dauh lorqc. Oix yie ni. Gorngv duqv, gorngv waac hlo maiv hlo nduqc wuov bun yie. Yiem naaic hnoi daaih, ziouc oix louc daaih daux, oix louc daaih daux. Yie gorngv yie mienh jomc mienh, yie maiv longc haaix dauh. Jomc yietc benx hnyouv laeh. Yie gorngv, nyei domh mienh jomc. Meih domh mienh jomc hnangv naaiv, nyei domh mienh maaih naaiv. Yie gorngv, meih domh mienh maaih, yie jomc, yie mingh longc mv duqv meih mbuo. Benx hnyouv laeh, mbuo nyei mienh seix, mv zeiz domh mienh mienh seix. Yie sienh, yie oix haaix dauh yie gox longc haaix dauh mborqv. Nor gorngv bun yie. Mv zeiz sienh bun domh mienh longc aac, sienh bun yie longc hnangv. Nor gorngv, gorngv hnangv haaix ninh yaac hngaqv nzengc waac, gorngv hnangv haaix ninh zungv hngaqv dangx nzengc. Yiem naaic ziouc jiez gorn nziaaux naaic dauh guoqv daaih lorqc mbuo. Nziaaux nziaaux gau, daaih duqv buo hlaax nyieqc mv bei. Zuov duqv jangx zuqc hnangv, sin yaac maiv kungx yaac loh. Wuov nzunc cingx daaih gorngv mbuox guoqv gorngv, yie sin mv kungx, gaax longc se duqv mingh longc aqv. Guoqv, yie nzuonx mingh gorngv caux nyei maa nyei gorx mbuo. Ninh ziouc mingh ciouv ninh diex ninh maa mbuo, se gorngv ninh oix longc auv. Ninh diex ninh maa gorngv naaic gaax oix longc haaix dauh, se oix longc Seng. O, Seng maengx dauh guh wuov deix i gox ong-buoc-in nyei sieqv wuov. Ninh gorngv zeiz nyei. Wuov, gorngv dongh dauh naaic, gorngv naaiv nzueic nyei jauv naaic, yiem naaiv laangz naaiv dauh naaic, daaih se duqv ที่หนึ่ง orv, mv duqv ที่หนึ่ง se ที่สอง orv. Daaih naaiv diex maac buov in naaiv, mv benx longc ov, dorn aac, mv benx longc ov, mv longc ov. Diex maac buov in naaic, longc daaih naaic, mv duqv njien-youh ov. Hnoi-hnoi huaax in huaax hmei bun ninh mbuo buov in ov, bun longc ov. Ninh dorn gorngv mv bun longc hnangv zoux laeh. Mv bun longc se mbenc nyaanh dorh mingh zorc hnangv laeh. Hnangv nor laeh, hnangv nor zuqc zorc laeh. Auv, zungv maaih jienv gu'nguaaz ndeic nor gorngv. O, yaac gorngv naaic heuc bungx buonc daaih caangh laangh mangc gaax. Heuc bungx buonc daaih caangh laangh. Caangh laangh mingh caangh laangh daaih nor gorngv, ih zanc nyei lungh ndiev naaic, zorc yietc dauh sieqv maaih gu'nguaaz naaic nzengc gauh camv longc yietc dauh mbuangz orv nor gorngv. Ziangh hoc yiem hlaax meih zuqc maaiz jai bun ninh nyanc buangv hlaax. Naaiv yungz naaic dauh gu'nguaaz dauh jueiv naaic buangv 18 hnyangx, meih mbuo se laiv mangc maah. Ziangh baeqv lengh laanv naaiv, 200 laanv bun mborqv, auv deix mbuo gorngv camv gorngv zuqc, laiv mbu'ndongx laiv naaic, ndortv njiec naaiv baeqv lengh aqv. Gorngv meih longc yietc dauh mbuangz naaic, ninh mv zaaic 100 laanv naaiv nor gorngv. Gorngv daaih gorngv gau, longx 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 longx, longx gau longx, gorngv daaih longx, longc mv duqv, longc camv gorx, leih guangc lorqc mbuo. Gorngv hnangv nor, gorngv longc daaih leih guangc naaic mv zuqc ndortv nyaanh camv nor gorngv maah. Liuz ziouc, wuov ziouc bun mienh daaih gorngv daaih dorc yie mingh leiz, yie ziouc mv hiuv duqv hnyouv ga'naaiv leiz, ga'ndiev gorngv se duqv, mv nzunc se duqv nqox aqv. Ziouc mingh longc jienv loh, mingh caux longc jienv liuz, zoux hnyouv ga'naaiv naaic ninh die ninh maa naaic maaih gong maaih hnyouv yaac maiv zunc, maaih nyanc maaih hopv yaac maiv heuc. Yiem seix-seix nyei, gorngv mbuo nyungc mbuo ganh dunh duo mbuo ganh zoux hnangv. Gorngv heuc ninh mbuo mbuox gong naaic ninh mv mbuox yietc dangh. O, mangc gau, naaic se maiv oix, maiv oix yie niaa. Yie cingx daaih gorngv mbuox yie dauh nqox guoqv naaic, o, mbuo cuotv biauv. Liuz nyei nqox ziouc norm nyei gaenv nyei hemx yie leiz. Gorngv, o, coqv longc jienv dorc meih ga'nyangv oix bun nqoi diex maac aqv, oix guangc diex maac aqv. Meih naaic hnyouv mv benx mborqc. Yie gorngv, o, mv zeiz hnangv naaic, meih mangc maah. Maa die mbuo zungv mv oix yie ni, nduov maaih hnyouv nduov zungv mv mbuox yie, zungv mv heuc yie ni, maaih nyanc maaih hopv zungv mv mbuox yie ni, maaih gong zungv mv zunc yie zoux ni. Gorngv hnangv naaic, nyei nqox corc maiv muangx leiz. Kungx gorngv wuov, yie se hnyouv doqc, yie se hnyouv hepc, mv oix gan domh mienh hnangv. Gorngv hnangv yie naaic naaiv ninh se maiv longc nor gorngv leiz. Jienv naaic, yiem naaic daaih ninh ziouc mingh nziaauc sieqv loh, nziaauc nziaauc gauh sieqv ziouc dorh jienv auv-dorn nzuonx taux biauv daaih leiz nzunc aqv. Dorh auv-dorn nzuonx taux biauv liuz, yie se gorngv meih longc auv-dorn liuz meih se fungx yie nzuonx nyei diex nyei maac. Ninh se gorngv zuqc fungx laeh, zungv jaauv nzengc nqorngv-jaax nyei liuz. Cingx jaa ga'naaiv nyanc sung nzengc liuz. Meih yiem duqv meih gorngv zinh naaic biaux hnangv maah nor gorngv. O, ih zanc lungh ndiev ninh mbuo gorngv hnangv naaic oc. Deix ธรรมดา ninh mbuo mv gorngv hnangv naaic oc. Ziangh hoc zoux cing-jaa nqorngv-jaax naaic ganh maaih ninh nyei oc. Taux ziangh hoc gorngv mv longc oix leih doic naaic gorngv mangc gaax haaix bung dorngc oc. Gorngv sieqv maengx mv duqv dorngc naaic, dorn oix leih naaic oix zuqc bun nyaanh fungx oc. Deix naaic, doix naaic ninh mbuo se gorngv wuov nyanc sung cing-jaa jaauv sung nyaanh liuz, oix biaux se zinh naaic biaux. Ninh se maiv fungx aqv nor gorngv. Liuz nzunc cingx daaih zoux sou daaih, longc laaix sen leih doic liuz ziouc, naaic dauh seng naaic ziouc mbenc ninh ga'naaiv, maaih haaix nyungc maaih haaix nyungc benx ninh ganh nyei naaic mbenc nzengc liuz ninh ziouc biaux nzuonx taux diex maac biauv. Ninh diex ninh maac corc gorngv, Aav, meih mbenc jienv ga'naaiv ziangh ndui nyei nzuonx naaic daaih zoux hnyungv? Yie se gorngv, Ov, yie caux mbuo weiv leih doic loh. Zoux hnyungv ga'naaiv leih doic nor, leih duqv nor, hec petv aqv, se mv bun mbuo hiuv laeh. Yie se gorngv, Longc auv-dorn nyei ni. Ov, longc auv-dorn nyei gorx, oix zuqc fungx, bun nyaanh fungx mborqv. Zinh naaic biaux zoux hnyungv? Yie se gorngv, Yie zungv gorngv sung nzengc loh. Ninh gorngv wuov, nyei nqorngv-jaax nyei ga'naaiv meih mbuo zungv nyanc nzengc aqv. Ninh se mv bun nyaanh fungx aqv. Heuc yie biaux se zinh naaic biaux. Liuz senv nzengc aqv, gorngv yaac mv duqv hnyouv loh, lueic mv gorngv hnyouv loh. Liuz nyei gorx ziouc ngauv liuz ziouc baac corngh leih loh nzunc aqv. Nzunc yie ziouc yiem loh, yiem gau nyei jueiv naaic hlo haih yangh jauv leiz norm ziangh hoc naaic, juangc laangz nduov mv bun naaic dauh dorn mv bun yie. Ninh mbuo liouh caux ninh mbuo yiem, nyei dorn naaic ninh jangx yie, hnoi-hnoi daaih caux yie yiem, hnoi-hnoi daaih caux yie yiem. Yiem gau ziouc maaih dauh ong nor, gox aqv. Daaih se 60 lengh 70 nyei dorngx bei, mienh maaih mienh. Ninh nyei auv daic, ninh ziouc daaih lorz longc auv. Ninh zungv naaic hiuv duqv nyei ประวัติ nzengc aqv. Ziouc buatc jiex norm ba'laqc ndoh daaih. Daaih taux caux yie gorngv waac, gorngv naaic yie, ninh gox yie longc ninh fai maiv longc. Naaic deix hnangv nor liuz, biaux yaac. Liuz yie gorngv naaic gaax nyei maa, hnangv nor benx longc fai mv benx longc, dauh ong naaic gox haic aqv. Ninh gorngv oix longc yie. Maa gorngv naaic gaax, dongh wuov jiex norm cie nzueic wuov fai? Yie gorngv zeiz nyei. O, gorngv dongh dauh naaiv longc maah, guaih longc maah. Longc naaic nyungc ga'naaiv mienh gox mienh naaic cingx daaih maaih jaa-dingh. Mbuo mingh taux cingx daaih maaih biauv maaih dorngx yiem, maaih hnaangx nyanc, maaih nyaanh jaaiv. O, mangc naaic daaih mienh maaih mienh wuov cingx daaih maaih ba'laqc ndoh jiex daaih naaic aqv. Nyei maa hnangv nor gorngv liuz ziouc hnamv hnamv, mbuo naaiv yietc daaih mienh siec kunh mienh aengx benx zuqc wuov mienh jomc mienh nyei sieqv, daaih mv haih naaic duqv longc nqox lunx loh, guaih mingh longc naaic ong-gox loh. Ziouc i buo hnoi ninh ziouc aengx daaih, daaih ziouc laengz longc ninh. Ninh ziouc dorh mienh daaih gorngv loh, gorngv liuz, cingx daaih dorh yie mingh longc. Dorh yie mingh longc jienv liuz nzunc naaiv, ninh daaih mienh maaih nyaanh mienh nor mborqv mingh taux i san i kang biauv, biauv longx maiv longx ndoqc wuov, maaih dorn-mbuangz sieqv laangh buangv nzengc, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei biauv nzengc oc. Wuov nzunc ninh ziouc bun nyaanh daaih gorngv heuc yie mbuox nyei die nyei maa guangc in. Wuov nzunc yie cingx daaih daaux nqaang daaih hemx nyei maa nyei gorx mbuo, meih mbuo guangc in, yie mv maaih mienh seix benx gorqv-laaix meih mbuo naaic ndongc in. Deic-bung mienh mangc mv faaux mueic yie, meih mbuo oix zuqc guangc in. Yie bun jienv nyaanh naaiv. Ninh mbuo hemx gau ninh mbuo mv fingx zoux, ziouc mingh guangc in, bangc yie naaic ndunh nyaanh naaic tengx. Ninh mbuo guangc duqv in liuz, duqv i buo hlaax nyeic nqa'haav ziouc hmien siqv. Nzunc naaiv maa gorx ziouc hmien siqv, yiem naaic daaih nor ziouc maiv buoqv in loh. Maaih yie caux nyei dauh nqox gox naaic yiem, yiem duqv biei biaa hnyangx yaac mv haih maaih gu'nguaaz. Beiv duqv ninh gox haic, mv bei zoux hnyungv yaac mv bei, mv maaih gu'nguaaz. Yiem gau ninh duqv norm baengc nor daaih, zorc gau maiv longx ninh yaac daic mingh. Daic mingh, o, ninh nyei biauv, ninh jaa-dingh naaic se daaih hniev haic nyei. Nyaanh zinh juiz yiem ธนาคาร gorqv camv, cie gorqv maaih jeiv, biauv haaix nyungc maaih nzoih, gu'nyuoz biauv haaix nyungc maaih nzoih. O, nzunc yie ziouc dorh yie nyei nauz doic nyei nziex doic caux jienv mbienx yie yiem loh, yiem yiem gau. Yie ziouc maaih dauh youz, dongh naaic dauh nqox gox nyei youz, gauh gox dienv yie hnangv, พอดี caux yie naaic พอดี เหมาะสม naaic. Ninh auv naaic caux jienv ninh jeiv cie mingh zong zuqc doic. Ninh auv daic, maaih ninh zorc gau longx daaih. Yie yiem ninh ziouc gorngv, daaih gorngv mbuox yie, Ov, tov ziqc zuiz wuov nyei nyaam aqv fai gorx auv aac. Aeqv, nzueic yie mv maaih mienh seix aqv. Meih gorx corc maiv yiem aqv. Yie oix nanv nyei gorx nyei jaa-dingh longc meih nanv nyei gorx jaa-dingh. Daaux dangh yie se gorngv, Aav, beiv duqv longc fai mv longc aqv, weic zuqc meih mbuo naaic daaih benx muoz-doic. Liuz ninh gorngv, Gorngv hnangv naaiv aqv, aac, gorngv meih mv longc yie naaic, haaix hnoi meih longc deix dauh naaic, naaiv nyei gorx jaa-dingh naaiv naaic, yie mbuo mv bun meih oc. Meih mingh nor meih ziouc naaic mingh hnangv. Gorngv meih oix longc meih korv-fiqv meih norm jaa-dingh naaic, meih oix zuqc longc yie. Yie nanv cingx daaih meih cingx daaih duqv oc. O, ninh biaux ninh gorngv heuc yie hnamv oc, hnamv buo hnoi. Yie ziouc daaih hnamv loh hnamv, ninh nyei jaa-dingh gorqv hniev, nyei dauh nqox jaa-dingh gorqv hniev. I norm jaa-dingh gapv jienv doic daaih gauh maaih jiex loz. Hnamv mingh hnamv daaih, daaih mv ndongc longc hnangv oc. Gorngv mingh longc deix baan longc deix dauh naaic, korv-fiqv daic hnangv. Yiem buo hnoi nqa'haav ninh ziouc daaih naaic, naaic yie gorngv, O, gaax meih guaih gorngv fai gengh gorngv maah, gaax meih gengh longc fai guaih gorngv nduov maah, gaax longc duqv meih hnamv nyei fai mv hnamv maah. Liuz ninh dau gorngv, O, meih naaic se guaih gorngv heuc nyaam meih hnyangx-jeiv naaic zungv gauh lunx yie. Yie longc duqv meih daaih naaic, yie hnamv meih, hnamv meih yietc seix, yie mv guangc meih. Hnangv naaic nor gorngv. O, gorngv gengh maaih hnangv naaic naaic, longc corc longx nor gorngv. Ninh ziouc dorh jienv bungx buonc muoz-doic daaih, la'ndomh daaih gorngv longx, gorngv longc doic nyei jauv liuz, mingh heuc yietc baan nyei diex nyei maac daaih taux, nyei nguaih jaa daaih taux. O, zoux yietc dieh hnaangx daaih nyanc, gapv yie mbuo zoux auv-nqox doic. O, nzunc ziouc hnangv auv-nqox doic leiz, mv hnangv wuov dauh loz, wuov mbu'ndongx wuov dauh nqox-gox leiz nzunc naaiv. Gorngv daaih aengx jeiv jienv naaic, nyei dauh nqox-gox nyei cie mingh mingh daaih daaih. Maaih hnoi ziouc gorngv, nyei nqox gorngv mbuox yie, mbuo nzuonx mingh mangc dangh maa mbuo die mbuo. Ziouc jeiv jienv norm baan la'ndoh nzuonx mingh caux maa gorx mbuo yiem, yiem bueix duqv yietc muonz haiz ninh mbuo gorngv, Uv, meih nyei loz-nqox, meih dauh nqox guoqv naaic, jomc maiv jomc maah, ninh diex maac daic nzengc ih zanc naaiv. Ninh daaih mingh bietv nyanc bietv hopv haav da'laatv, hnangv hnoi mingh bietv duqv Nyaanh naaiv se maaiz jienv hmeiv nzuonx daaih zouv bun ninh auv ninh jueiv nyanc. Gorngv hnoi mingh bieqc deix mv duqv nyaanh naaiv, zinh naaic nzuonx daaih nangv nyei mborqv jaax zinh naaic, ga'sie gungx-gutc nyei zinh naaic bueix hnangv, bangc meih maiv longc oc. Nor gorngv, meih mingh zuqc jauv aqv. Mv nzunc naaiv ninh mbuo mangc meih jeiv cie, mangc meih jaav nyaanh hnangv oc. Nor gorngv, nzuonx daaih daaih haiz nyei maa nyei gorx mbuo hnangv nor gorngv liuz, nqa'haav hnoi yie mbuo mingh saau da'laatv. Yie caux nyei nqox mingh saau da'laatv ziouc mingh, mingh gau ziouc buatc buov biei dauh mangc mangc gau naaic se maaih dauh se nyei loz-nqox nyei dauh guoqv niaa. Ziouc haiz gorngv, Ov, ndau deix i gox naaic, Meigaa mienh naaiv naaic, mingh tengx ninh mbuo tov nyaanh tov ih hnoi daaih gau mv maaih gong zoux mv duqv deix nyaanh. Ov, hitv deix nzuonx mingh laeh mv duqv hmeiv mingh zouv bun nyei deix auv-jueiv nyanc duqv hnangv nor zoux loh. Ninh mbuo deix gorngv, Tov maiv, meih tov maiv. Gorngv, Yaac mv buatc daaih tov deix dangh. Yie mbuo youh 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 gauh da'laatv zungv duqv jangx zuqc daaih, buatc bouh buoz yungh yungh yaauc yaauc deix. Ov, dauh gorx aah, dauh nyaam aah, meih mbuo yiem Meigaa daaih zeiz nyei fai? Yie mv ko loz. Nyei nqox gorngv, Ov, yie mbuo hnangv nor haih zeiz yiem Meigaa daaih laeh mangc longx deix maah. Yie mbuo daaih yiem naaiv Janx-Lauv hnangv niaa. Ziouc gorngv, Aav, mv dungx gorngv nduov yie mbuo maah. Yie mangc jienv naaiv hnangv Meigaa mienh nor niaa. Liuz ziouc gorngv, Aav, dauh gorx aah, dauh nyaam aah, tengx tov deix nyaanh. Ih hnoi daaih gau naaiv lorz gau mv duqv gong zoux, ih muonz nzuonx naaiv mv duqv hnaangx bun auv-jueiv nyanc aqv. Tengx tov deix nyaanh, tengx tov deix nyaanh. Nor ziouc bouh buoz yungh yungh yapv yapv nyei, pungx pungx piqv piqv nyei zoux. Yie se gorngv mbuox nyei nqox, Zorqv deix nyaanh bun ninh maah. Nyei nqox zorqv zorqv duqv 50 cin cunv jienv. Yie se gorngv, Aav, bun camv deix maah, bun zoqc haic, mv gaux ninh, ninh nzuonx ninh maaiz daaih mv gaux ninh auv-jueiv nyanc nyei lorqc. Nyei nqox se gorngv, Aav, meih maaih gauh bun maah, yie nyei ga'bau daaih mv maaih nyaanh. Yie daaih baac baac zoux ท้าทาย norm ziangh hoc naaic, yie ziouc mingh koi nyaanh beu daaih naaiv gorngv loh nyei nyaanh naaic daaih domh daapc njietv zungh ba'zaang jangv, yie daaih zorqv duqv daaih maaih 200,000 300,000 bei cunv bun ninh ziouc saauv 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 liuz ziouc bouh buoz piqv, bungx piqv bungx piqv gorngv, Ov, dauh nyaam aah, laengz zingh camv, laengz zingh camv. Gorngv maiv maaih meih naaiv ih hnoi naaiv maiv duqv hnaangx nyanc aqv. Nzuonx mingh naaiv fu'jueiv nyungc nyauz mv duqv hnaangx nyanc aqv. Yie se gorngv, gorngv mienh maaih mienh mv haih daaih tov jaang. Zoux hnyungv mienh maaih mienh corc haih daaih tov jaang nyei laeh. Yie hnangv nor gorngv, ninh yaac mv hiuv duqv gorngv yie naaic haaix dauh. Ninh yaac mv dau yie. Liuz, yie aengx gorngv, Da'naaiv mborqv, loz-hnoi mangc mv faaux mueic mienh jomc mienh aac, mangc mv faaux mueic mienh ga'naanh mienh aac, oix caaiv hnangv nor se caaiv, gorngv hnangv nor se gorngv, oix hlienx hnangv nor hlienx aac. Nzunc zuqc tengx mienh jomc mienh tov nyaanh aac mborqv. Yie hnangv nor gorngv liuz ziouc qam jienv nyei nqox nyei seix jaang, yie mbuo mingh faaux cie liuz ziouc haiz ninh doic gorngv, Huv, meih aah, guoqv, meih maiv nyaiv maiv zanc. Guoqv se gorngv, Nyaiv hnyouv laeh. Naaic Meigaa mienh naaiv ninh mbuo maaih nyaanh gorqv tengx ninh mbuo tov. Meigaa mienh hiuv ga'naaiv naaic, meih nyei auv aeqv, zinh ndaangc meih leih dauh auv aeqv, haih zeiz. Yie dauh auv naaic, ninh nqox gox mv gox naaic, ninh nqox lunx nyei niaa. Auv, ninh nqox gox daic ninh gorqv longc nqox lunx nor mborqv. Hov, tengx meih nyaiv jiex ndaangc aqv yie mbuo. Ninh ziouc huin gaang daaih mangc yie mbuo loh. Yie zoux hnangv mv haiz nor, yie mbuo qam jienv buoz faaux cie. Ninh ziouc fen ciepv fen mangc yie mbuo loh. Yie mbuo faaux cie liuz, nyei nqox ndamc cie cuotv. Yie huin gaang mangc buatc ninh daaih mangc jienv yie mbuo cie muotv wuov ndiev liuz, duqv ninh hnangv haaix nor yaac mv beqc. Daaih ninh se hnangv nor hnamv yaac mv beqc, ninh nyaiv mv beqc, mv nyaiv yaac mv beqc loh. Ninh benx mingh hnangv naaic. Mienh muoz gorngv taux naaiv diuh gouv naaiv, Ninh mbuo se gorngv wuov mienh jomc mienh aengx daaih sie biopv bun nyei wuov mienh maaih mienh daaih lortv. Leiz-fingx maiv bouh mienh jomc mienh. Leiz-fingx naaic kungx bouh mienh maaih mienh hnangv. Dorngx leiz haaix nyungc maaih leiz ndongc haaix, leiz-fingx corc maiv bouh bun ninh hingh. Kungx bouh mienh maaih mienh, mienh gorngv duqv gorngv mbui nyei mienh nyei leiz hnangv nor gorngv. Za'gengh maaih zien mienh muoz, za'gengh maaih zien. O, nyei seix naaiv, loz-hnoi zoux hungh jaa nyei gong naaiv, buatc ziex zorngh sic oc. Mangc jienv dongh wuov dauh aqv, haih hingh aqv. Mingh taux gorngv gorngv deix ninh mbuo ziouc zorqv bungx caaiv yopv ga'ndiev mingh, zorqv wuov ninh mbuo maaih leiz bungx bouh faaux daaih, gengh se haiz nyaah sietv jiex ndaangc aqv. Sum porv ndau maaih deix zoux zoux deix jien naaic corngv mienh zorqv buonv daic ndau ndaamv-jauv wuov daaih dongh naaic gorngv mv duqv hnyungv liuz se hnangv nor zoux naaic duqv ga'qiex fiu ga'qiex mbuoqc se zoux mingh. Gorngv taux naaiv diuh gouv naaiv ninh benx mingh hnangv naaic oc. Mienh muoz-doic muangx liuz se lomh nzoih longc henv maaih qaqv, mv bun maaih zeqc maaih naanc naaiv diuh kuonx mienh muoz-doic. Muangx liuz se zunc jienv mingh muangx da'nyeic diuh tipv. Mbuo naaiv ndaangc laengz zingh camv oc.